nkuthekatu ena tatsatira ena sinatsatire kumano abungwe la electoral commission ende kuti atemesa nkhonga pamwala akunena zona kuti sakusamusa likulawo kuchokatu ku Lilongwe kupita ku Blantyre monga amene analamulira apita Mutharika mbuyomo mu chaka cha 2025 ndefunso nkumati ndi chifukwa chani makosana ameki aukanisisa kuti safuna kupita Blantyre nangatu nkhani imene ikuyenda motani tayifotokozeni bwinobwino ndithu makosana nkhani ambiri tikuitsata bwino imene inayambira kongopangira kuti anthu khale ndi overview ya story imene ndichonekoti muthe kuitsata bwinobwino pajano nkhani imene inafika ku legal battle between executive komweno ndikwapita Mutharika komanso ndakuti abungwe limene la electoral commission tikakutengeni mbuyo pang'ono panali pa 10 October chaka chimenechi cha 2025 pamene apita Mutharika ngati wamkulu wa executive analamula executive order number 1 ya muchaka chimenechi cha 2025 kunena zona kuti nthambi zonse zaboma zimene zinachoka madera osiyanasiyana kupita ku Lilongwe kukakhala kumeneko nthambi zimenezo zibwerere ndipo anazipasa 3 months nthambi zake ndekuti kunali Malawi Housing Corporation, AMACRA, Prison Service kupatikiza pamenepo ndekuti magayi a meki amene akubwerera kumene anali ndeti uzakale kuti AMACRA anali ku Blantyre, Prison Service anali ku Zomba, Housing ndekuti so anali ku Blantyre, meki anali ku Blantyre. And for your information ndekuti ameki ku Blantyre ndi building yawo komanso kumeneko ndekuti akhalako zaka zochuluka kwambiri about 17 years akupanga operate kuchoka kumeneko ku Blantyre. Ena onsewa ndekuti anapanga comply anasamuka kupita Blantyre. Defense ndekuti inachokera kumbali imene ya meki ndi imene inanena zona kuti sikufuna kusamuka kupita Blantyre. Of course ankapereka zifukwa zawo potengera chikalata chimene anatulutsa nthawi imeneyo ndeno zifukwa zimene ankanena zona kuti iwo sakufuna kumvera apita Mutharika ande akufuna judicial review koteno abwalo lalikulu la milandu ndekuti aonekere nkhani yokhuzana ndi malamulo akunena zona kuti iwo ndekuti malamulo amapasa mphamvu kuti akhale independent nde magayi amene wampanga koti section 76 article 4 akunena zona kuti ayi section imene imatipasa mphamvu nde sitikuyenera kumvera apita Mutharika tikuyenera kukhala independent nde akhoti tifuna muonekere bwinobwino pamene no section imene imazafotokoza kunena zoti abungwe limene la Malawi Electoral Commission akuyenera kupanga ziganizo za independent makamaka pa nkhani yokhuzana ndi zisankho komano pa nkhani zokhuzana ndi administration ndekuti akuyenera kupanga ripoti kwa mtsogoleri wa dziko potengeranso ndi mphamvu zimene mtsogoleri wa dzikoyo anapasidwa makamaka pa section 88 article 2 imafotokoza bwinobwino kuti mtsogoleri wa dziko ndi amene amakhala mphamvu kwambiri kupanga ziganizo kuchoka ku executive kumeneko zokhuzana ndi nthambi zimenezi komanso kusankhidwa kwa magayizi akumeneko kayaja amene amatchedwa kuti ma commissioners kande kuti ndiwapa mpando wakumeneko kubungwe la Malawi Electoral Commission ndekuti mtsogoleri wa dziko paja ndi amene apasidwa mphamvu zosankha akuluakulu amenewa potengeranso ndi section 76 makamaka pa article 1 imafotokoza bwinobwino of course nkhani zokhuzana ndi ma commissioners iwo ndekuti amachokera ku zipani timaziwa kale process yake imene makhalira mtsogoleri wa dziko amazangopangano confirm kuti asankhapo wakuti ndi amene akhale commissioner nkhani zake tikutsata bwino nawo magayi amenewa ananena zona kuti afuna judicial review court ionekerepo pa nkhani zimenezi kuti iwo ali independent azipanga ziganizo paokha osatengeranso kupanga ripoti kwa mtsogoleri wa dziko nkhani za administration zimenezo. Argument ina amanena zona kuti kuchoka ku Blantyre kupita kuzakhala ku Lilongwe decision imeneyo ndekuti sinapangidwe pa zifukwa za ndale kapena kuti andale nake kuti anapanga influence ayi iwo akuti inali long term decision imeneno kumeneko kumeki atakhalira pasi nkupanga chiganizo kuyambira mu chaka cha 2013 akuteno amakhala akusatira public sector reform program imeneno ankanena zona kuti afuna kusamuka kuchoka kumeneko kupita ku Lilongwe ndefunso nkumati nchifukwa chani sanasamuke mu nthawi imeneyo pamene administration inali ina osati ya chipani cha Malawi Congress Party kenako nkumazasamuka mu nthawi imeneyo ya chipani cha Malawi Congress Party sanapange defy executive order imene inachoka ku ulamuliro wa chipani cha Malawi Congress Party nthawi imeneyo bwanji. Of course ndekuti kuchokera mu chaka cha 2013 kuzafika mu chaka cha 2023 pamene anasamuka pa 1 July chaka chimenecho kuzapita ku Lilongwe ndekuti panalusa zaka pafupifupi 10 so nthawi yonse isamasamuka bwanji kuchoka pamenepo akunena zona kuti ayi ndithu
ifeyo tinabwera ku Lilongwe nkhani yokhuza ndi proximity mukuziwa akuti ayi government ministries komanso parliament konaso ndekuti mabwalo a milandu kuphatikiza panepo ma development partners ndekuti onsewo ali ku Lilongwe nchifukwa tinakhala ku Lilongwe akuti hayi ndi cholinga choti coordination isamavute pofuna kulumikizana ndi nthambi zimenezi ndefunso nkumati pa zaka 17 zimene mwakhala muli ku Blantyre kodi mabwalo a milandu ma development partners parliament yo kaya muti ma ministry aboma ndi zina zotero simatha kulumikizana nawo bwinobwino amenewo panali mavuto anji amene makhala mukuma nawo kenako amvekere ayi Lilongwe geographically ndi central ndekuti no sitizivutika nkhani yokhuza ndi distribution ya materials okhuza ndi zama elections kayandete kupita chigawo cha ku north kayanda kuti chigawo cha ku south ndi nthawi yonseyi imene zisankho zimakhala zikuchitika chimavuta ndi chani ndelero muzikati iyayi sitingapange decree pa zimene apita muthalika ngati uzi ifeyo section 76 article 4 imatipasa mphamvu ndi abasi apawano tikupita kubwalo la milandu kuti abwalo la milandu akaonekere bwinobwino magaye kodi ino ma legal battles ngati amene akumachitika pamenepa ndalama zimene zilipidwa kumeneko ndi ndalama zachoka mthumba mwanu kapena misonkho ya Malawi argument yanu yeniyeni ndi yoti chani munakhala zonena kuti mukamba nkhani yokhuzana ndi mavote kuti mwina pali interference ya mavote kapena electoral process nali njira ina koma nkhani yokhuzana ndi administration zona zimenezo muzikhala mukuononga misonkho ya Malawi imeneno anthu akuvutikira padakali pano pamuti ndalama zimenezozo zino anthu akumakagulira mankhwala anthu akapita muzipatala azikapeza mankhwala bwinobwino ndeti ndalama muzikhala zoti zikupita kumakalipira maloya ndi zina zotero zona zimenezo nawo posata zimezi ndi muja timazaona kuti atapita kubwalo la milandu Judge Simeon Ndeza ndojano amazauza magayizi amene wakunazona kuti argument imene akupereka ndiyopanda ntchito paja panali pa 26 February chaka chimene cha 2026 pamene judge amene anazakhwacha magayizi ameke kuwauza kunazona kuti mtsogoleri wa dziko apita muthalika ndekuti no ali within malamulo makamaka potenga ndi mphamvu zimene amapasidwa kuti atha kulamula nthambi zaboma kuphatikizapo ndekuti magayi amene ameke potengera ndi mphamvu zimene anapasidwa pa section 88 article 2 and to be specific makamaka kubungo limene la Electoral Commission ndekuti nkhani zokhuza ndi administration nawo posatira chigamulo chimene Simeon Ndeza anapereka paja magayi amenewa ndi moja amene azonera wakhalira pasi aonekere bwinobwino chigamulo chimenecho andi zikuona kuti no papano pamene akubwera kuti akambirana ndi chiganizo chawo nchonati sakusuntha kupita ku Blantyre akuti afunisabe kuti ukhale judicial review kana yokhuza ndi independence kuti wakhale akupanga ziganizo pawokha komanso magayi tikasatira bwinobwino ngati mwina tinachita chete pa nkhani zokhuzana ndi zimene anayankhula Professor Daniel Dochiro pa nkhani yokhuzana ndi magayi amene ameke ankanena topani paja kunazona kuti apita muthalika ngati mtsogoleri wa dziko executive order manager anapanga act within constitutional power kupanga manage public service distribution ndifike tinaona kuti apita muthalika anauza Frank Mbeta kuti apite kumene kuja ku court ukasusana ndi magayizi amene akubungulira ma Electoral Commission and tinaonanso kuti ma legal cost ndekuti no meki inene akupereka ma legal cost amene of which ndekuti ndalama zimene zonse zinachoka m'matumba mwawo ndalama zimene zonse ndi misonkho ya Malawi imene imakhala ikulipira ma penalties amene and nawo ndawaso akubwera kumazachita makani pamenepa meaning to say ndekuti ndalamaso zina zikhala zikupita panepo ma legal battles maloya akhala akudya misonkho ya Malawi ndefunso nkumati mphamvu zimene akuzitenga kuti akupasa mphamvu zimene ni ndani chifukwa zimadabwisa kwambiri potengeranso kuti magayi amene wawati katsatira bwinobwino mbuyomo pamene anthu ankapita ku chisankho ndekuti ankachitanso makani kwambiri ndekuti ma electoral stakeholders akhazona kuti afuna justification ina yake ndekuti magayi amene makhala kupanga ziganizo zofoyira kwambiri andi amachita kuonekeratu side yomwe anali nthawi imeneja makamaka pa nkhani yokhuza ndi mathematics ambiri tinkatsatira bwino kuti chiganizo chawo sankafuna kusintha zinatengerano bwalo la milandu kupanga intervene tikatsatira bwino kuti a UTM komanso DPP nthawi imeneja ndekuti atapita kubwalo la milandu kukadandaula kuti zotsatira za chisankho ndekuti no zizatengedwe manual kenakono kulengeza ndekuti atha kuzayuza system ya mathematics mpaka nano judge Chimbizani Kacheche ndi amene anagamula kuti meki ipange comply ko zimene amapempha ma electoral stakeholders otherwise ndekuti inali chipere osati masewera nawo ina an event kuti kubwalo la milandu akhazota apitaso chifukwa mwachizukire ndekuti magayizi amene apitaso kubwalo la milandu ndiye kumene kuchako tingoyerekeza kuti akaluzenso kumene to misonkho ya Malawi ikhala ikupita m'madzi so it's high time kuti amene amapanga ziganizo zopusa ngati zimenezi amene akuyena kukhala
akakhala liable kuti azilipira ma cost amene maligo cost amene akuyenera kumalipira ndalama zawo, chifukwa amalawi timakhala ndi kuti tikusonkha misonkho ndikumapeza kuti tikwalipira ma allowances, ma salaries amene amakhala kulandira kumeneko, and then azipanganso ziganizo zopusa ngati zimene ma arguments ake azikhala opusa ngati amenewa. What is logic? Azikanena zona kuti azilipira ma rentals yeti ali ndi structure yawoko, ndi aboma achita bwino kukana osalipira ma rentals, and maligo battles amenewa ofunira ndithu kuti patakhala njira yoti anthu amene akupanga zimenezi alipire okha osati misonkho ya Malawi. Andiso zinakhala bwino kuti PAC itapanga recommend potengera ndi section 75 article 4 imene mafotokoza akunena zona kuti ngati ena ake akupanga ziganizo zofoira kubunga limene la meki mtsogoleri wa dziko atha kuwathothola kumeneko. So makosana amenewo amene akuthotholera ndithu amene akupanga ziganizo zoti misonkho ya Malawi izikhala ikuwonongedwa, pazikhala maliro issues osangoti ziganizo zimene ena ake akuwapangira kumbaliko kuti pangani zotere ndi azibweresa zimenezo nkomapangano cost amalawi zimenezozo amalawi sangazisekerere zimenezo. Anyway, mwina muli ndi maganizo pa nkhani imeneyi. Ngati maganizo alipo mutfotokoza comment section uko, koma mulemekezanso maganizo anzathu. Musaiwale kupanga like video imeneyi komanso panga subscribe channel chimene cha Fox Malawi News 18 kuti nkhani zambiri zikamachitika ndati zitakufikirani mosavuta.